Díreibh is seo Leigh sa Bhaile, leabhar B, an leathanach deireadh, the last page. Céad fiche. Spainn in Spain, Spainn. Bhí an chláin sa Spainn. Bhí sceitiméní áthais na páistí. Bhí sceitiméní áthais na páistí. Bhí siad ag dul go dtí an líon snámha. Líon snámha is swimming pool. Sceitiméní áthais is extremely excited. Sceitiméní áthais. Ní aca deadaí an líon snámha. Thit sé isteach san uisce. Thosaigh mamaigh agus na páistí ag gáire. Bhí deadaí fliuch báite. Sa Spainn. Bhí an chláin sa Spainn. Bhí sceitiméní áthais na páistí. Bhí siad ag dul go dtí an líon snámha. Ní aca deadaí an líon snámha. Thit sé isteach san uisce. Uisce, water. Thosaigh mamaigh agus na páistí ag gáire. Bhí deadaí fliuch báite. Sa Spainn in Spain, sceitiméní áthais, líon snámha, ní aca deadaí. Daddy didn't see. San uisce, the water. Thosaigh fliuch báite, soaking wet. Cá raibh an chláin. Bhí an chláin sa Spainn. Cá raibh siad ag dul ag an líon snámha. Bhí siad ag dul go dtí an líon snámha. Unmhaca deadaí an líon snámha. Unmhaca deadaí an líon snámha. Cad a tharla an sin. Hits. Someone hits. Agus. Thosaigh. Hits. Daddy. Agus. Thosaigh mamaigh agus na páistí ag gáire. Bhí deadaí fliuch báite. Oh dear. Sin é.